Oh guys, good mama. Cheese pops, paborito namin yung bigla. Good mama. Marami kami yan. Good mama. Konti pa nga yan eh. Dapat marami pa kami bibilin eh. Yan oh. Sarap yan. Bono questo. Good mama. Cheese pop. Good Julia. Good mama. Yan, tikman natin to. Bilhin namin sa Tusano, Agamo Comprato at Tusano. Palini Crocante, di mais. Tikman natin. Good mama. This is good mama. Not bad, but good.